Eki şiirim isteyim taqdim etmege. Men olarnı bıltır yazğan edim. Birisi bu Çanaqqale savaşına bağışlanğan. Bıltır onıñ yüz yıllığı edi ve bütün türk dünyasında o öyle bir keniş qayd etildi. Ekinci bu Ey evlât, Vatannı terk etme adlı şiir. Bu meni şahsiy ömürimden bağlı, ömürimnen bağlı böyle bir şiir. Geraylar Qırımnı ağımsız tutqanda, Cesürlik, degerlik qaynağanda qanda, Dünyanıñ bolluğı mekânnı sarğanda, Biz hancer saplandı hanlıqqa arqadan. Göñlümni, taşqanımnı yazıñız, onı ikâye etiñ. Siz psihologsız. Bizim tanış olğanımızğa, laf etkenimizge bir saat bile keçmedi, amma siz meni tolusınen bildiñiz. Bizler mına bu şeerde birinci kere olıp toplaşamız ve ister edik ki, böyle icadiy insanlarnen tanış olmağa, icadnı sevgen, edebiyatnı sevgen insanlarnen tanış olmağa. Bugün keçken tedbirge pek quvandıq. Mında iştirak etken insanlarnıñ em adlarınen, em icadlarınen tanışmız. Bugünki tedbir pek meraqlı keçti, er seferler kibi, çünki mında kerçekten de edebiyatnı sevgen insanlar toplanalar ve asıl da böyle bir sıcaq müitte bu tedbirler keçe. Men bellesem, milletimiz, asıl halqımız böyle tedbirlerge muhtacdır, çünki edebiyat bu insannıñ eñ ince tellerinden biridir.